Halleluiah. Hehpihna tawh na na tu kik vua le, lungdam mahmah hang ei. Nakpi takin ah lungdam huai sa ing. Topa'n a nih veina hih lai-ah Pasian kammal tawh hong dingsak in ah, hong kimusak ahih manin ah tua i nuntakna hong cing hong kem i biak Pasian tuni tak hong hopih ding Kha Siangtho i muakna i pahtawina khat vei khut beng hong ziahziah ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Nakpi takin ah lungdam ing. Topa'n hih lai-ah hong kimukhawmsak ahih man lungdam ing. Tua khit ciangin ah chairman pa zong tha ngah mahmah ing ei. Halleluiah. Tua dan ziahziah dih mawk ei chairman cih pen. Halleluiah. Tua ciang i thuzaksakna zong pen idea hoihsa peuhmah veng aw. Pawlkhat in ah tua dan a thuzaksak ding ciang a, a zaksak ding khong mangngilh ngawp in ah, bang a le ka zaksak sawm a cih khong om lai maw. In ah idea hoih mahmah ing. Mundang a ten zong hih pen, mundang tuamtuam ten zong tu khu le pen a hoih mahmah ding khat hi ei. Etlawm mahmah sang ei. Tua khit ciangin ah hih lai-ah, Topa'n hih lai-ah Sia Lian Bawi pen ko adingin ah, ko Dalkhai-ah ka sia sep mah vua, aman na sem in ah, kei Lai Siangtho India panin ah ka ciahto ciang bang, aman Pasian min phatna la khat hong sakpih in ah, tua la pen bang hiam cih leh, "I have decided to follow Jesus," a cih la hong sakpih in ah, a Mang la tawh, a ei la tawh ka nih vua sa ziahziah hi mai. Ko tha ngah lua. In tua sa in ah, tua ci banga Pasian thu hong patta in ah, tua la hong sakpih pen kia dih khaici manpha mahmah na suak in ah, Pasian na ka sepna sungah tu ciangah Topa'n pastor kum 7 val hong sepsaknate sungah ka thanem hun ciang hih kammalte in tha hong pia mahmah mawk ahi ve. No turning back, no turning back. Nungkik lo ding, nunghei lo ding cih kammal in ah tampi tak ka nuntakna tha hong pia ahih manin ah siapa tungah zong lungdam mahmah ing cih pen hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Topa'n ei teng hong kimukhawmsak in ah tuni takin ah, hih lai-ah Pasian a it mahmah Pasian tate tawh hun nuam hong zangsak ahih manin ah tua i biak Pasian in ah minthanna tang tawntung ta hen. Dena chairman pan ah David cih khong lim ngen pian kei mawk ahih cianga, i min tawh kituak a la khong i sak pian kei le kilawm lo dih dan khat hi na. Peter cih na kikhop peih vet lo a cih dan a maw. Lem lo dih cianga hehpihna tawh music tum teng kahto mai hen la. Pasian min phatna la khat sa photphot ni ei. Kei, Malaysia music tumte pen muang thei lua ka cia taih sese lo e. A lem dandan hi mai. I khawl hun a kituak nak leh. Rock la khat tawh Pasian min phatna nei ni na. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning cih tawh Pasian min phatna nei ni. Pasian thupha tawh Topan, tua ciangah hih Malaysia tukha ni 3 ni-in ah kong tungsuk a, Topan a tuamtuam a hun zangsak in ah tua nipi tawpna kha khat sung Topan hong zawhpih in ah hih lai-ah a tawpna hi in ah, hih khit ciangin ah Michael Tuesday ni-ah Zangkong ah lengto dingin ah Zangkong ah pawlpi khat ah hun zang dingin ah, tua khit ciangin ah Singapore GBM ah mai kha nipi nihna hun zang dingin ah lengsuk dingin ah, tua khit ciang Singapore pan hih lai tengah pawlpi khat ah, nipi thumna, mai kha nipi thumna hun zang ding leng phei ding, tua khit ciang a nipi lina Singapore ah, ZIS tua lai tengah hun zang dinga leng phei ding, tua lai pana Singapore pana tua nipi lina khit cianga a kha kik nipi masa Zangkong ah Grace pawlpi ah hun zang dinga lengto dingin ah, tua ahih manin ah Topan thungetna hong panpih un la, Topan zinsuk zintohnate ah lamkim mualsangte Topan hong ompihna ding le, Topan hong zat nading cih thungetna hong phawksak lecin uh cih Jesu min tawh hong thum nuam ung. Khual kizin ngei mel lo ahih ciangah i zin sunsun ciang a mahmah ding a ci dan khat e. Ai, khua um vanglak ciang la kum 7 gim mun dang a pial mel lo a, pawlpite tawh tang um hi mai in a. Zin vanglak ciang la, kei gospel pai mengmeng khol lon ka pai sunsun ciang sau vei pipi pai vete. Kum khat bang pen, gambup in a, ZBCM Revival Palai makai dinga hong ngen in tua dia kha 8 val gospel pai. Tua khit ciang gospel mawk paipai lo um hi ciat pawlpi mite tawh um khawmkhawm in a. Tua ciang ka zin vet leuleu ciang gospel ka pai vet ciang a la kha khat tung ciah ka pai le ka. Kha khat tung sia ka pai kei le ka lungkim lo vet sia hi ve. Pai a pai ta vetvet maw. Min sia ta, min sia ta lawlaw a ci dan khat ah maw. Ei, bangbang ahi zong i la sa photphot dih ei guaite. Mawk ciakciak ka le. Ok. beh ni. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, halleluiah. A hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei keng e. Nisim a tawntung in hong itna lo suah den hi. Hun khat kiṭun khat hong zawhpih hi. Ka haksatnate sangin hong hehpihna lian zaw lai. Haksatna khat khit khat hong zawhpih hi. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, halleluiah. A hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei keng e. Nisim ze-etna in huihpi bang hong nawk hangin, lau nawn keng ei tawh nong omkhawm hi. Ka haksatnate sangin hong hehpihna lian zaw lai. Haksatna khat khit khat hong zawhpih hi. Halleluiah. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, halleluiah. A hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei keng e. Nisim in amah phat den ning. Halleluiah ci-in phat ning. Phat ding a kilawm pen Topa hi. Gualzawhna nong pia a, ka sapna teng nong sik hi. Amen. Nisim ze-etna in huihpi bang hong nawk hangin, lau nawn keng ei tawh nong omkhawm hi. Ka haksatnate sangin hong hehpihna lian zaw lai. Haksatna khat khit khat hong zawhpih hi. Amen. Halleluiah. Phat ning, phat ning, Topa min phat ning. Halleluiah, halleluiah. A hoih pen Topa hi. Hong itna thu lailung in ka gel ciang, nuam lo phat lo in om thei keng e. Tua hoih Pasian i pahtawina khat vei khut beng hong siasia ni. Halleluiah. Ok. Music ten, music ten zong nuamsa bilbel in a, zom lai vet ni in a. Ok, music ten zong nuamsa bilbel ahih ciang zom lai vet ni in a. A sing song service ahi lo hang maw. Happy Reggae tawh tumsak hen la mate. Zani sangin tuni nuam zaw cih i vek a action pia ziahziah ni ei guaite. Nute pate zong i action pia lo sawt vak in a. Zani sangin tuni nuam zaw, tuni sangin zing ciang nuam zaw, yo, yo, yo. Rap la tawh maw. Ok, Happy Reggae tawh tumsak hen la. Come on. Ok. Are you ready? Two, three, four. Zani sangin tuni nuam zaw, tuni sangin zing ciang nuam zaw. Yo! Yo! Ok. Zani sangin tuni nuam zaw, tuni sangin zing ciang nuam zaw. Yo! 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 I khut, i khut, i khut te lam tawh pha mani guai no. Na kam bek uh tawh ci ci le. Yo! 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 Ci ci a rap la san. Yo! Yo! Ok, i khut tawh. One, two, three, four. Zani sangin tuni nuam zaw, tuni sangin zing ciang nuam zaw. Yo! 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 Nungkal sangin, nungkal sangin tukal nuam zaw, tukal sangin maikal nuam zaw. Yo! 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 Nungkum, nungkum sangin tukum nuam zaw, tukum sangin maikum nuam zaw. Yo! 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 Ka pa khang sangin, ka pa khang sangin kei khang nuam zaw, kei khang sangin ka ta khang nuam zaw. Yo! Yo! Nungkal sangin, nungkal sangin tu Yo, yo, nungkum sangin, nungkum sangin, tukum nuam zaw, tukum sangin, maikum nuam zaw. Yo, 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 tua Pasian pahtawi khat vei khut beng aw, sia, sia. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam hang e le. Khai le, i Lai Siangtho ah pai ni na. Tuni taka Lai Siangtho dingin ah Samuel a lian 10, a neu 6na simna nei ni. Samuel a lian 10, a neu 6na ah, tua ciangin Topa Kha Siangtho khauhtakin nang tungah hong tung ding a, amaute tawh thu genkhawmin mi tuamdang khat in na kikhel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuang khel ding i Pasian i pahtawina khat vei khut beng ziazia lai ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih kammal pen kua kammal hiam cih leh kamsang Samuel kammal hi in ah Saul tungah a gen ahi hi. Bang hangah hih Saul in ah hih zah a hamphatna ngah hiam cih pen tuni takin ah khangno hun ahih manin ah khangnote tungah hih tungtawnin ah tha la khawm leng ka ut hi. Saul i cih pen a nuntakna, amah pen bangci hiam cih leh ama genna, ko Benjamin pen Israel-te lak pan a thanem pente hi a, Benjamin-te sung pan zong ka pate innkuan ko a thanem pente hi ung ci. Ama muhna ah amau pen a thanem mahmahte ahi ve, Saul-te innkuan pen. Ahi zongin ah hih banga kammal na Pasian Kha khauhtak hong tung ding a, nang pen mi lamdang a na kikhel ding hi cih pen kilamdanna hih zah hamphatna bang hangin Saul in ngah hiam cih pen tuni takin ah khatvei ngaihsun khawm leng i ut hi. Halleluiah. Topa in a thakin hong hopih ngiat ta hen. Hih lai-ah i ciang a tomin gen lehang, a sau in gen lehang pen sau lo ding ahih manin a tomin i deihna teng i la ziau ding a. Hih lai-ah en lehang pen Saul i pa Kis in ah, aman la tampi tak nei in ah, la tampi tak a neite sung pan a zan khat thu ah a pa la teng a vek a hong man tak ciang a, hih lai-ah Saul i pa pen dah mahmah hi ci. Bang hang hiam cih leh a la teng mang ahih ciang a, zingsang a khat lawh ciang a, a et a leh ganbuk teng a en a leh a vek a na hawm mang, mi na gu mang, om nawn lo. Masibu. Tua ciang a pa bangci a lungsim na lua, a pa dah lua, a pa dah lua, a pa lungsim a nat mahmah lai santak Saul in bang hi hiam cih leh tua banga a pa late mang leh amah a zong dia kuankhia hi. Halleluiah. A pa dah mahmah lai santak a pa dahna a hehnem ding, a pa lungkhamna a mukhia ding, a pa i sunmangte a tangtungsak dingin ah Saul pen kuankhia hi. Tuni-in ah nang na khangnona banga zang na hiam? Na pa lungkhamna a daisak dingin ah nang na kuankhia hiam? Na nu lungkhamna a daisak dingin ah nang na kuankhia hiam? Na khangnona nang bangci zat na hiam? Saul cih loh pen Israel sungah teel ding, kumpi ding mi tampi tak om kha ding hi. Bang hangah tuate kiteel lo a, bang hangin hih Saul in ah thupha ngah hiam cih leh a pa a lungkham mahmah, a lunggim mahmah lai santak amah a pa tawldam nadinga gamtang semkhia hi. Tuni-ah i khangno nuntakna khat veivei ciang i nuntakna in i pate hehsak thei. Khat veivei ciang dahsak thei. Khat veivei ciang khasiasak thei. Ahi zongin ah Saul bangin ah na pa lungdam nading na sep leh Topa'n nang thupha hong pia ding hi. Na pa sunmang a tangtungsak na hih leh Topa'n nang thupha hong pia ding hi. Khat veivei ciang a maw, ei kileh tatat in i nute khong, i pate khong lungkhamsak in, khat pa bang bangci hiam cih leh a pate i buh a guk sim a leh kong pan a puak dia leh a mai, lau ahih ciang a paden pauh pan a, a zu dawn nading a buh guk teng tawh paden pauh pan a tuak suk leh veng pan na mu. A bangci a paden pauh pan tuak na hia cih leh aman bangci hiam cih leh a khuak tai ka sak dan. Galpi thumna khong tung kha le i tuak dan khong kisin khol e ci. I pawlkhat pen bel i pate lunggimsak mahmah. Khat pa bang bangci hiam cih leh a lawm ngaihte tawh kiho leh la sa veve tak kiho. A gen nop tam lo kei, hilhcianna bang pia kei, bang hang hiam cih leh ci kei, Lai Siangtho sim mahmah bang kei. Lawmte kiho, kilim hilhcian lua, bang hang hiam cih leh ci a tel lo di bang lau lua ciam aw. Bang hang hiam cih leh ci kei, Lai Siangtho sim mahmah bang kei. A hang a pate hopih ciang a, hello, pa, na dam uh hia? Ci, dam mah ung e. Ci, na dam vua le, hoih e le, tua zah ci phot ngei le, ci leu le. Khat bangin bangci hiam cih leh a pate hopih in ah, sum pen tua zah hong khak ning in ah, Tua zah pen tua lamah na zang unla, tua zah tawh tua na lei unla, an na lei unla, tua ci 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 unla, tua teng na lei unla, tua na lei unla, ahi zong na tu tunga pen a sum hang khak nai lo dih, a thu hi phot hi. Ei khangnote, i nuntakna, na nuntakna, nang i kammal tungtawn a na pa lungdamsak na hiam, na pa khamuangsak na hiam? Na nu a tawldamsak na hiam? Saul mah bangah, Saul in bang hangah thupha ngah hiam cih leh, a pa lungkham a singim, a singim laisantak a man a pa dia kuankhia ahih man thupha ngah hi. Lai Siangtho sungah hih Saul en lehang aman bang ci, a nuntakna ko Benjamin minamte, Israel minamte sungah Benjaminte pen a niam pen, a thanem pente hi a, ahi zongin ah tuate sung pan zong ko Kis innkuante pen a thanem pente hi ci, ama muhna pan kithanem mahmah. Ahi zongin ah a pa deihna banga gamta ahih man Topan thupha pia hi. Lai Siangtho i et leuleu ni khat kua hiam cih leh, Absalom leuleu pen a pa khang pana nuamsa lua, a pa David ahih cianga kumpipa tapa ahih cianga a paina peuhpeuh vang na hi mawk ahi ve. Kumpipa tapa khawng hi leh a nop didan maw, kipai khaukhau kei di ve maw. Ei kumpipa tapa hi lo zong kiumsak celcal nuam vianvian ci leng a khat veve cia. Kumpipa tapa khawng mang leng bel paisuk paito ei a hi cih ziazia dih mai lo dia maw. Hih lamah pai leng ei a hi, hua lamah pai leng ei a hi cih ziazia dih mawk ahi ve. Kumpipa tapa hi mawk ahi cia nuamsa lua. A hanga mah bang ci, a pa lunggimsak, a pa lehdo, a pa lungsim na dia, a pa lungtang na dinga gamtak, a pa lungsim na sak ahih manin ah ama nuntakna pen bangci bei hiam cih leh, van le lei kikalah ama i minthanna a sam teng mah tawh tawsaw hiangah ki-awk in ah tua tawh si hi. Leitungah sihsia penpen i cih pen singlamteh tungah kikhai, van le lei kikalah a site pen leitungah sihsia penpen a kituat ahi hi. Hih lai-ah Absalom pen a background hoih mahmah, kumpi inn pana khangkhia hi napi in, a background hoih mahmah, Lai Siangtho in mel hoih a gen, tangval mel hoih mahmah, thacing mahmah, sam hoih mahmah. Kumpipa inn pana khangkhia hi hangin ah aman a pa lungtang na sak ahih man khansi hi. Tuni-in ah nang na khangnona bangci zat na hiam? Na pa lungtang na din ah na sem hiam? Na nu lungtang na din na sem hiam? Topa na nu le na pa lungdamsak din thu hong deih hi. Halleluiah. Paikhiatna lian 20 a neu 12na bang ci hiam cih leh, hih leitungah ci thei in na khan a sau theih nading ah na pianna na nu le na pa zahtak in ci hi. Leitungah maw i daupai theih nading, i lawhcin theih nading, i gualzawh theih nading pen i nu le i pa tungah tampi tak kinga hi. Bang hangah Muslimte, Buddhistte Pasian bia kei lo napi in bang hangah daupai kei hiam cih leh, amau a nute uh zahtak, a pate uh zahtak ahih manin ah tua nu le pa kiang pana hong luang thupha, Lai Siangtho sungah gen mah bangin ah leitungah ci thei in na khan a sau theih nading ah na pianna na nu na pa zahtak in a cih mah bangin ah amau a nu a pa zahtak ahih ciangin daupai cih takah daupai nuamsa lawhcing hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dingin ah Topan Zomi khangnote a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. A thakin ah a kibuahpha ngiat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Saul in ah a pa a lungsim a nat mahmah laisantak, a lungtang a nat mahmah laisantak, a pa lungdam nading, a pa dahna teng a daih nading ah a gamtat mah bangin ah, nu aw, pa aw, na lungkham nawn ken a ci ngiat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Malaysia, i nute in leitawi lianga hong paisuksak in ah, ei Mali tun cianga i ut i nuam teng a i tuntun a sum i khak melmel kei vel. Pawlkhatte bang sum leh khak kul lailai mawk ahi ve. A mawk peuh. Tua ahih manin ah tuni-in ah na phawk mahmah ding na bang hiam cih leh, phulun pen a kua sungah om laisantak nuamsa lua. Mailam ciang bang thu piang ding cih ngaihsun lo ahih ciangin a ut a nuam teng a neknek a le a thau lua ahih ciangin a tawpna thau lua mahmah ahih ciang leikhan a a kong ding hongsak in a lengkhia ta vo ci-a leikhan a hawlkhiat ciangin a notkhiat ciangin phulunte pen thau lua a mailam thu ding ngaihsun lo ahih ciangin a ut a nuam teng a kua sung a nene ahih ciangin leikhan a honsak a a khahkhiat ciangin amaute lengto in a sau leng zo lo in a a khate kian a lei a kiasuk in a miksite in a tuah in a an dia zang hi. Tuni-in ah maw, tu laisantak nuamsa mahmah ding hi teh. Mailam thu ding na ngaihsut kholh kei a le, na mailam a ding na kigin kholh kei a le, a zenzen in ah hih gamte in ah Kawlgam hong ciahsak le ka bangci nuntak tam ci-a, tu laisantak ah hih lai-ah na ten sungin ah neih le lam na top zihziah kei a le maw, mailam ciang phulun khong i bat khak ding lauhuai mahmah hi. Topan na nuntakna tungtawn ah maw, na nu le na pa neih le lam gam a guan ding a Topan hong deih hi. Halleluiah. I nu i pa dingin ah gam tampi a pia zo dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Na hoih na lian tampi a sem zo dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Saul i lawhcinna thusim khat, a thupha ngahna thusim khat pen khatna bang hiam cih leh a pa lunggimna, a pa sunmangte a man tangtungsak in ah a pa lungnopna dingin ah khatna kuankhia hi. Nihna bang hiam cih leh, a ganzongna uh panin ah hong lawhsam in ah, a mual tung tengah, gam tuamtuam tengah zongzong vua le mu zo nawn lo ahih ciangah, cimawh talua ciah kik a bang le bang le, ka pa lunghimawh kha ding ahih manin i late sang, ka pa lunghimawh kha ding ahih man ciah kik ni ci-in ah a lawmpa kiangah gen hi. A pa pen a lungsim ah om den hi mawk ahi ve Saul pen. Tua ciangah a nasempa in bang ci hiam cih leh, bang le bang le, thumupa kiangah va pai ni ci-in ah amau Pasian mipa kamsangpa kiangah hong pai uh hi. Tua pen a lawhcinna nam nih ahi hi. Pasian mipa kiangah hong pai ahih manin ah, a nuntakna kikhel in ah, den a i sim Lai Siangtho ah, Topa Kha Siangtho nang tungah hong tung ding a, nang pen mi lamdang in a kikhel ding hi ci-in ah Topa kammal in a gen mah bangin ah, biakinn lam zuan, Pasian lam zuan ahih manin ah a nuntakna kikhel ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian lam a zuan mite pen Topa in a nuntakna khelsak hi. Tuni-in ah nang na nuntakna koi lam zuan a pai na hiam? Leitung nopsakna lam zuan a pai na hiam? Topa lam zuan a pai na hiam? Saul pen a lawhsap mahmah lai santak, a sakol a late la mu zo lo a om lai santakin ah, amah pen a pa lam ah la ciah lo, mundang ah la pai lo, koi ah pai hiam cih leh Pasian mipa kiangah pai hi. Tuni-in ah nang na lawhsam kha hiam? Na lunggimna om kha hiam? Na mangbatna om kha hiam? I Pasian kiang zuan ding hi hang. Halleluiah. I Pasian kiang nong zuat nak leh Topa in na nuntakna hong khelsak ding a. Halleluiah. Leitungah maw, Jesu in ah dawi vei mipa a muh tak ciangah, hih dawi vei mipa pen a nuntakna dawi a sungah om ahih ciangah, amah bangci nuntak hiam cih leh mi tawh la omkhawm thei lo. A vunte ki-at, amah le amah ki-at in ah, a ut bangah awng in ah, mite khawng, mi ei lau dia om ahih ciangah, khua sungah zong teng kha lo in ah khan lakah amah teng ahi ve. Khan lakah teng in ah, mite kihta a om mipa hi napi in, ahi zongin ah Jesu ama kiang lam zuan a hong pai ciang, ama mai-ah pai-in khuk ding in ah, bang hangin ah hun a ni cing nai lo in ah, hong hawl, hong paikhiatsak sawm na hiam ci-in ah a mai-ah khuk ding hi. Pasian Jesu mai-ah khuk ding ahih manin ah Jesu in a dawi hawlkhiatsak in ah, ama nuntakna pen kikhel ta hi. Halleluiah. Tuni-in ah maw, i Topa mai-ah nong khuk dingding nak leh, i Topa mai-ah nong kikoko nak leh, Topa na nuntakna hong khel ding hi. Na nuntakna Topa in thupha hong pia ding hi. Mi tuam dangah Topa in bawl ding hi. Na nuntakna pen a khel thei pen Pasian ahi hi. Khatvei ciang nang thanem na kisa kha hiam? Na pilna tawm na sa kha hiam? Na siamna tawm na sa kha hiam? Background hoih lo, background gina nei lo na kisa kha hiam? Patau kei in, i Pasian bel in. Topa bel mite pen Topa in nuntakna khelsak hi. A lampi honsak hi. Khatvei ciangah maw, khatvei ciang i thanem kei in ah. Ahi zongin ah hih lai-ah dawi vei mipa pen Topa in a nuntakna khelsak, a dawite hawlkhiatsak ahih ciangah, amah pen a nuntakna kilamdang in ah, mi manpha mahmah suak in ah, a kik ciangah, a kimuh kik ciangah puan hoih sisia tawh na om hi ci mawk ahi. Pasian tawh kimute pen a nuntakna kilamdang hi. Tuni-in ah ei nuntakna kilamdang na hiam? Pasian hih lai-ah Saul pen amah Pasian Kha Siangtho a tungah hong tun tak ciangah mi lamdangpi piang in ah Pasian min phat a, lam thei awng thei hi mawk ahi ve. Tuni-in ah Topa lawnna en i ngah kha nai hiam? Lai Siangtho sungah en leng maw, Pasian tawh kimu khate pen a nuntakna kilamdang lianlian ahi ve. Nidanga Saul bang pen, Paul bang pen, ama min Saul hi-in ah Khristiante a bawlsia kawikawi, a paisuk a paito Khristiante a mawhsak a, thong a khia nuam lo a zan delhdelh pa hi ve. Ahi zongin ah Kha Siangtho in vangliatna tawh hong kap pai tak ciangin ah amah bang ci hiam cih leh Khristiante a bawlsia pa hi nawn lo in ah ama nuntakna pen bang hiam cih leh Pasian a dia, Jesu a dia gupkhiatna thugenna tangko a paipai mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang na nuntakna Topa in hong khel nai hiam? Khatvei kisittel in ah i Pasian kiang zuan khawm ding hi hang. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tuni pen Topa in nang hong lawng nuam hi. Tuni pen nang Topa in hong hopih nuam hi. Tuni pen Topa in nang a thak a hong bawl nuam hi. I nuntakna maw i phawk mahmah ding ah a diak a ei khangnote bang pen Pasian in langzang nuam mahmah. Satan in langzang nuam mahmah. Tua ahih manin ah nang kua i zat a om zaw na hiam? Nang kua mun pia zaw na hiam? Na nuntakna hih tengel pen hong kituhtuh hi. Khangno le Facebook neucik khat gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh tulai pen social media hun hi-in ah kizang ziahziah in ah ahi zongin ah i theih loh kalin maw, Pasian in ah hih Facebook tungtawn a mi pawlkhat zang hi, a minthan nading ah. Tua mah banga Satan in zong hih Facebook tungtawn mah mi pawlkhat zang hi. Nang na Facebook tungtawn in ah kua kizangsak na hiam tuni takin ah ngaihsun khawm leng ka ut hi. Halleluiah. Facebook i cih pen ei a tek hi-in ah, i Facebook tek ah ei sanga za lian zaw kuamah om nawn lo hi mawk ahi. A president vive. A kuamah sai thei lo. A president bek hi lo, a secretary tawh thuah lai. Satan bang khatvei khat in a genna, Satan bang khatvei khat sia lua kun ngeungau hi ci ahi ve. A bang cia Pu Satan nang na tha nem tuak sia le khat in a cih leh, hih Zomite mahmah i hell khuk sung tung peuhmah le ei teng kisawngsawlawisak mang ding tua ka ngaihsut ciang ka lungkham lua ci mawk ahi ve. Ei bel, ei a tawh ei a lo tawh veka sai dom khia peuh sai phei mang. Mi picing i cihte pen a lamdang dan, minam dangte maw, a mo, a mo vai tek a tai na, a mo vai lo pen buaipih khol lo ahi ve. Ei a bel, ei a zong tavuan ci zo ngei lo. Ei a teng zong zo ngei lo, a mi mawhna teng va ban zongzong kei. Kua teng pau kei la ci, va ban zongzong kei thei mawk hi ve. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, na Facebook tungtawn ah Satan in langzang nuam ei. Pasian in langzang nuam ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang kua mun pia zaw na hiam? Halleluiah. Na Facebook tungtawn ah Pasian min a thangsak ding Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Na Facebook tungtawn ah Lai Siangtho tangte atkhia, gelhkhia, na post khia ciang ahih kei leh Pasian min phatna la kisa khat thangan amen na piak ciang ahih kei leh tua Pasian min phatna la kisa khat a kikhahkhia ciangah nang na sialsawn ciangah midang in ah na za in ah tua tungtawn ah khat le nih a thanem khat in tha na ngah thei hi. Tua pen Pasian nasepna khat ahi hi. Facebook tungtawn ah zong Pasian na kisem thei hi ve. A mun tuamtuam pai kawikawi in ah pulpit tung bek a thu gen ding cih bang hi peuhmah lo. Mi thugenna, Pasian thugenna khat hoihtaka sialsawn ahih kei leh hoihtaka edit kik a mi thangah theih nading na bawlsak kikna pen na Pasian nasepna hi a, tua na khahkhiatna tungtawn ah mite in Pasian na muh loh ahih manin ah Topa minthang hi. Tua ahih manin ah na Facebook tungtawn ah Pasian min a thangsak hi teh. Na Facebook tungtawn ah nang pen kuamah theih loh a Pasian mizat hi kheukheu mawk na hi ve. Kuamah theih loh kal a Evan hi khiukheu. Pasian Evan. Kuamah theih loh kal a minthang kinkhian a ci dan lai hi sam lo maw. Amah pen kuamah theih loh kal a minthang kinkhian khat hi na ci bang om thei lo. Tua hi ciangah Pasian thu le late na na sial ziazia, tuate na na bawl ziazia le kuamah theih loh kal a nang pen Pasian in na zangzang ahi ve. Tua mah bangah maw, na Facebook tungtawn ah thusia lasia khat a kigen ciangah nang na sialsawn a le tha na piak a le nang pen na theih loh kal a Satan zangzang hi mawk ahi ve. Mi siatna, mi hoih lohna teng na gengen le maw, hih lai-ah Saul pen a nuntakna bang hiam cih leh Saul pen nidang a kikhel ma pen amah bang ci? Amah pen mipil mahmah khat ahi ve, Pharisee te ciangah hih siampi pana khangkhia hi mawk ahi ciangah Saul Paulu pen laisiam mahmah khat hi na. Amah pen Khristiante man dingah a zan delhdelh pa, mi a mawhsak mahmah pa hi na. Ahi zong Kha Siangtho a kap pai a kipan aman mi mawhsak ngam nawn cih thadah bang ci hiam cih leh kei pen nungzui teng lakah a neu pen ka hi a ci. A taktak a ci leng amah a lian pen hi zaw lai ve. Bang hang amah pilna siamna tawh kidim hi ven. Peter te pawl peuhmah Galilee kiang pana pai hi na, laitan la nei lo a pai hamham kei hi na. Ei bang hi leh, ei lamah zong pen khuata pana a piangte pen kineu muh deuh hi maw. Zangkong khawng a pan hong paite le bel, aw, i lungsim khat a pi muh zaw deuh in ah. Hih Malaysia bang hi leh, USA khawng pana hong ciahte bang hi leh no pi muh zaw deuh hi. Ko Kawlngam pana hi leh bel, hun zong piak tak ding maw le ci khat a. A background in sai mahmah e. Hih lai-ah Peter te pawl pen amah pen Galilee kiang pana, Galilee gundung pana khangkhia ciangah laitan mel na nei lo in ah, ngabeng cih khawng bek amau i theih hi in ah. Tua hi ciangah Jesu tawh kithuah ciangah Pharisee te bang a mawhsaksakna bang hang hiam cih leh hih Peter te pawl an a nek ciangah khutsil lo pian ne ngawp ahi ciangah. Lawmte nuamsa lua. Um bangbang Israel mite pen amau pupa khangui pana an ne neknak vua le khut a sil tangtang ahi ve. Oral law ci in ah, amau written law le oral law nei in ah. Hih oral law te sung pana, a pu a pa khang pana an a neknak vua le khut a sil in, Peter te pawl pen an a neknak vua le khut la sil sese lo, a hamham phei ngawp ahi ciangah. A Pharisee te bang mawhsak kei. A hang a hih lai Paul in bang ci, amah laitan nei penpen hi napi in Pasian tawh kimuh khit tak ciang, Pasian lawnna ngah khit tak ciang, a piangthak khit ciang mi mawhsak ngam nawn ci thadah aman bang ci hiam cih leh kei pen mawh neite lakah a mawh pen pa ka hi hi ci hi. Halleluiah. Tua dingin Topan khel ngiat ta hen. Na nuntakna Topan lawng ngiat ta hen. Topa tawh na kizopna hoih le maw, mi mawhsak ngam nawn ci thadah na mawhnate mu ding hi teh. Khatvei ciang i mawhna ei le ei kimuh loh ciangah en mi na hawm thawhthawh e. Tuate pawl la sak hang a piang mahmah lopi ci ken, en sa leng la siam lo zaw lai lai. Khat pa bang bawlung a sui le a deih bang lo ciang, ka ngaihsut dan a sui thei leng siam mah hi veng aw ci kei. A mawk peuhmah. Ei le ei kimu le hang maw, ei le ei kingaihsun zel leng maw, mi ko ngam huai vet lo. Mi cih ngam huai vet lo hi ei. Tua ahih manin ah tuni-in ah i phawk dingin maw, i nuntakna i Facebook tungtawn a Pasian in langzang nuam, Satan in langzang nuam thusia lasia teng na na sialsial a, tua teng na na khahkhah le pen na theih loh kal a nang pen Satan zang khiukhiu, na theih loh kal a nang pen Satan Evan. Satan Evan ahi lo din Topan thupha hong pia ta hen ci na kiangah te na na nosiat phei ziahziah vo. A ei cih thadah maw? A ei cih thadah. Peter nangawn, Peter nangawn in Jesu kiangah a pau phei palpal cianga, Topa, hih bang peuhmah nang tungah piang kei hen a ci, a va cih leh, Pasian deihna pen Jesu leitungah pai dinah mite ading si ding cih pen Pasian gimna hi ve. Hih Pasian deihna khaktana Peter pau cianga Jesu in bangci Peter kiangah, Satan aw, ka kiang pan kihemkhia in ci mawk ahi ve. Topa deih loh bangah na gamtat leh, Topa deih loh bangah na kampau leh na theih loh kal a nang pen Satan na muk, na kam, na khut, na khe hong zang hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah na khut na khete Topa in a zang ngiat in Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Na khut na khete Pasian min phatna in a zang ngiat in Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Thusia lasia gelh nadingin maw, na khutte pammaih lua hi. Khat veivei cianga thusia lasia ngum kei in, pastor khat a tuamtuam kigen siana, en thangan va sial sawn cih pen ei zong pen tuate mah tawh kibanga Satan i theih loh kal a hong zang hi mawk ahi ve. Tua ahih manin na phawk din kong deihsak mahmah in ah, nang thu hi Facebook pen kuamah in kham thei kei. Ahi zongin maw, na nuntakna thupha ngahsak theih loh hih virus hoih lo teng hemkhia in. I nuntakna i cih pen maw, nisim naisim khaici a kituhtuh hi. I vawh bang khaici tek mah ki-at ding hi. A hoih na sepsep ah le na maban limci semsem ding a, ahi zongin ah a sia na sepsep ah le na maban ah tua na vawh khaici teng mah atto ding na hih manin ah na at hun ciangin ah hong nuam khol lo ding hi. Tua ahih manin ah ute naute kong deihsak mahmah in ah, hih Facebook tungtawnin ah Pasian in zong mi zang in ah, hih Facebook tungtawn mah in ah Satan in mi zang ahih manin ah, tuni a hong kikhawm khangnote Topan i Facebook tungtawnin ah Pasian mi zat ahi ngiat in Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua kipsakna khat vei khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah hih lai-ah Saul in ah Pasian mipa lamzuan in ah hong pai tak ciangin ah, a nuntakna kikhel mah bangin ah, a nuntakna Topa na khel mah bangin ah, tuni in ah maw, na phawk mahmah ding khat in ah bang hiam cih leh, Pasian lamzuan a nong paipai nak leh Topa na nuntakna hong khel ding hi. Topa lam nai in ah nong paipai nak leh Topa na nuntakna hong puahpha ding hi. Na nasep tawh gim kha thei nite, ahi zongin ah na nasep sang Pasian liansak zaw in. Na nasep sang Pasian thupisak zaw in. Pasian nong liatsak nak leh maw, Topan nang thupha hong pia ding ahi ve. Na nuntakna hong lamsang ding hi. Khat veivei ciang in nasep khong pi ngaihsut lua in ah, ka pu, ka nasep tawh kigim lua in ah, kikhop zong kikhawm zo kha ngei ci-in ah, i nasep teng pau laplap hi ciang a, i thanem thei e. Ahi zongin ah maw, na nasep sang Pasian nong liatsak zawk nak leh Topan na nuntakna hong khel ding a, na nuntakna hong puahpha ding a, Pasian a dangtak mahmah mite maw, Topan ompih ahi ve. David pen ama nuntakna bang hiam cih leh, aman Topa ompihna lunggulh dan. Saul in kumpi a sep sungah hih Israel mite in thukham singkuang pen Filistia-te khut sungah na tung in ah, Filistia-te in kem ahih ciangah tua pen Saul kumpi sep sungah kilakhia lo. Tua ciangah David in ah kumpi hong sep cil a kipan aman a ngaihsut masak pen bang hiam cih leh, hih Pasian thukham singkuang pen lakhia ding, i Filistia-te kiang pan lato ding cih pen ama sawmna hi in ah, aman kumpi hong sep a kipan hong lato takpi in ah, ahi zongin a lak dan man lo ahih manin ah, Uzia in ah sihna tuak in ah, lampi ah amau bawng puasak ahih ciangah, thukham singkuang i cih pen siampite i zawng ding, siampite i puak ding hi napi in, David in a lak ciangah aman siampite puasak lo ahih ciangah Pasian hehna hong tung in ah, hih lai-ah khat pa hong sih tak ciang, Uzia hong sih tak ciangah Israel mite in hih thukham singkuang pen lau in ah kihta in ah, kuaman khoih ngam nawn lo in ah, tua ciang a om laisan takin ah Obed-Edom in ah aman a inn ah ciahpih to hi ci. Hih Obed-Edom in ah hih Pasian thukham singkuang pen mi in a lipkhap mahmah laisan tak, a kihta laisan tak a, aman la in ah a inn ah ciahpih to in ah, a inn ah hong ciahpih tak ciangah hih Obed-Edom in ah Pasian ompihna thukham singkuang pen kha thum sung hong um ciangah Obed-Edom pen daupai cih takah daupai, Topan thupha pia, a neih le lamte khang kei, a tate khang kei, Obed-Edom bang ta hauh dih dan pen 62 bang nei hi ci mawk ahi. En ta bangzah nei. Nga ciang tawh zong ei thep kei ta ci leng mai, mit khong zeu hah kei ta. Sagih khong nei leng bel i tha bei ta luai mai. I mit khong thuk kei ta mah. I Obed-Edom in ta hauh dan 62 nei ci mawk ahi. Tua bel kum siala Topa thupha cia nau min a pai mai de. A zite zong hatsang, amah zong hatsang. Bang hanga hih daupainate ama tungah tung? Aman mite in Pasian a lipkhap laisantak kuaman pa, hih thukham singkuang pen kihta lipkhap laisantak aman zahtak taka, hoih taka don ina, hoih taka ina ciahpih to ahih cianga, a ina tua Pasian ompihna thukham singkuang a ina tuntak cianga, amah pen Topan daupaina pia hi. Halleluiah. Tuni na phawk dingin maw, hih thukham singkuang i cih pen bang hiam cihleh, khatna ah hih thukham ah bangteng om hiam cihleh, hih thukham singkuang ah bangteng om hiam cihleh, khatna ah Pasian pen aman mite ngai lua ahih maninah mite tawh tengkhawm nuam, mite tawh nungta khawm nuam lua mahmah ahih maninah, Adam le Evi a mawh manah amau lawmta bangin Eden huan sungah a na kikhawl, a na vakkhawm, a na holimkhawm hi inah, ahi zong a mawh khita kipan amaute kizopna fellowship kitatta ahih maninah hong kigamla tak ciang Pasian pen mite lakah omkhawm nuam, mite lakah teng nuam ahih maninah Pasian inah bangci hiam cihleh, mite lakah ka ten theih nadinah thukham singkuang a bawl inah Topan sawl hi. Hih thukham singkuang bawlsak inah, hih thukham singkuangah Topa ompihna ngahsak inah, hih thukham singkuang tawh Topa a paipaina Topan ompih inah. Ahi zong lah hih thukham singkuang pen maw i phawk dia bangteng na om hiam cihleh, hih thukham singkuang sunga tengin Pasian na hehsak ahi ve. Khatna ah mana kikoihna hih thukham singkuang sungah. Tua mana inah bang hanga Pasian lungtang na sak hiam cihleh, Israel mite lah Pasian in bangci, hih mana pen zing ciang a ding na tawmkhol kei un, tuni aitang tawm unla, zing ciang aitang ding a zing ciang tawm un cinah Israel mite in zing ciang kinawn kei kha leh ci tawm teitei. Amau zong thumang melmel lo dan hi dei ve. Ei pawlpawl dan hi dei ve maw. Lawmte khat, Falamte khat le Mizote khat ka sangkahpih, India ka sangkahpihte khat, a nasepna vua a pu pan sai cih taka sai cianga, lawmte ning lua. Misai zong a hat mahmah deuh um ahi ve maw. Misai khawng nuam a sa deuh a suai a suai ngiat. Mi saisai le nuam a sa ngiat pawlkhat om e. Tua pupa zong a kisiasak mahmah khat hinah saisai kei cianga, va saisai cia lawmte a mai uh zum lua. Engtin nge ka ti ang aw, ka zak thei lutuk ci kei. Ani vua phun kei. A pu pan pen nawhpai lela dampai voh ci zel, dampai lela nawhpai voh ci zel. Tua i cianga lawmte zong ngaihna thei lo, a mai uh la zum lua, tangvalpi hi lai i cianga. Sang ngeungau kei, pai ngaungau kei, sabuai nu la pai ngaungau kei. Ama, i naupang lai khawng bel lem zaw deuh e, tai zakzak in i mai khawng zum khol lo e. I kum a tam pian khawng cia sabuai nul di khawng pai leng a nop lo di dan. Tua kawmkal ang kisaisai lai di maw. Nawhpai, dampai, nawhpai. Ci ci lai mawk a ciang. A mai zum lua, engtin nge kan ti ang aw ci kei, lawmte ngaihsun kei. Tua lai pana lawm pan, hi bel. Bang le bang le, i pupa cih loh dandan a hih ni. Tua le a tawpna man sai peih nawn lo di ci. Lawmte tua idea khan mukhia lian. Amau zong, ani vua kithutuak ci. Sabuai nul. Sabuai a nul cianga, nawhsep vo cih le lawmten, nawhsep vo cih le le damsep lian. La betngawp theih sam lo ei cia maw, a customer te umna khua kibetngawp ding la lem sam lo ei cia maw. Nawhsep vo a cih leh damsep lian. Tua cianga man hai khawng taih pakan khawng tawi a khop taka pai uh cianga, a pai zatzat lai santak dampai vo a cih leh lawmte nawhpai zatzat. Leh tattat a tawpna pupa zong cih mawh a taluai cia sai peih nawn lo cia. Hih lai Israel-te zong pen amau lehtat pianpian inah, Pasian inah zing ciang aitang ding, zing ciang kia ding ahih maninah tawmkhol kei un cih leh tawm teitei. Tua cianga pawlkhat muat ngawpin, namsia ngawpin Pasian heh ahi ve tuate tungah. A tua lai pana, ahi a ni nga ni cianga, a Saturday ni cianga, a kiginkholh ni ding cianga, a Sabbath ni, zing ciang Sabbath ni ahih maninah tawlnga ding ahih man, manate kia nawn lo ding ahih man, zing cianga di tawmkhol un ci leuleu le lawmten bang ci leuleu, zani zong kia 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 lalin cia ci tawm lo leuleu. Israel-te zong denate lawmta bang pianpian mawk ahi ve. Nawhpai vo cih leh dampai. Dampai vo cih leh nawhpai. Tua hi cianga hih Pasian in mana a muhsial, thukham singkuang sunga mana a muhsial Pasian pen Israel mite tungah lungtangna heh ahi ve. Nihna hih mana sungah, hih thukham singkuang sungah bang om lai hiam cih leh Aaron ciangkhut hong om ahi ve. Hih Aaron ciangkhut i cih pen bang hiam cih leh Israel mite makai kituh ngeingai. Bang hanga hih Aaron ciangkhut a muh ciang Pasian lungtang na sak hiam cih leh Israel mite makai ut ngeingai, a vekvua makai sem nuam ngeingai. En zong makai sem thei, en zong i sem thei kei, tuate ko hamsa lopi a hi suk ziau mang kei ci. A vekvua makai sem nuam ngeingai ci a Pasian in ah na ciangkhut, na beh ciangkhut tek uh biakbuk ah koih un ci. Topan koihsak. Aaron ciangkhut pen Topan zan khat in ah mengsak, gahsak, mumsak, gahsak in ah Topa ompihna kilangsak hi. Tua ahih manin ah hih Aaron ciangkhut pen thukham singkuang sungah kikoih hi. Ahi zongin ah Topan hih Aaron ciangkhut a muhsial in ah Pasian pen a lungtang na sak ahi ve. Bang hang? Israel mite makai kituh kitawng kei. Pasian in ah Aaron a makai dinga siampi dinga a teel hi napi in amau sem nuam ngeingai. Tua ahih manin ah Pasian lungtang na sak hi. Thumna bang hiam cih leh thukham suangpek, thukham sawm a kiatna suangpek kikoih hi. Hih in ah bang hangin ah Pasian lungtang na sak hiam cih leh hih thukham suangpek in ah Israel mite in ah hih a ngah theih nadinga Pasian in Moses sam in ah mual tungah paipih to in ah, mual tung Sinai mual tungah sun 40 le zan 40 antang dikdek khit cianga, antang thugen a Pasian tawh kiho cianga Topan a na gelh suangpek hong puasuk in ah hong pai tak ciang Israel mite in tua na ngak zo lo in ah amau bang ci hiam cih leh bawngno limte na bawl in ah tua mai-ah kun in ah tua mai-ah bia in ah hong lam ziahziah in ah nuamsa in hong om tak ciang Pasian hehna tung ahih manin ah tua lai-ah Pasian in mi tampi tak vatlum in ah thatlum hi. Tua ahih manin ah hih thukham singkuang sunga thukham a kigelhna suangpek a muh ciang Pasian in bang ci? Moses in zong na sa lua mahmah in tua a masa pen dengkham in ah a masa thukham sawm a kigelhna suangpek pen kidengkham hi. Bang hang? Israel mite in Pasian mai-ah citak lo. Bawngno limte na bia ahih manin ah kidengkham in ah tua khit ciang Moses khatvei kahto kik in tua a kigelh pen hih lai-ah a kipua ahi hi. A tomin i gen pak ding ah bang hiam cih leh hih lai-ah thukham singkuang pen Topa ompihna hi napi in ahi zong a sunga omte Pasian in hih manate hi ta leh thukham a kigelhna suangpekte hi ta leh Aaron ciangkhutte a muhsial in ah Israel mite i a cihtak lohna Pasian a hehsaknate mu den ahih manin ah Pasian lungtang na sak den hi. Ahi zong tua Pasian lungtang natna a dam theih nading ah Israel mite in bang hih hiam cih leh kum khat in ah biakpiakna Atonement Days ci in ah amau tua ni in ah biakpiakna nei in ah tua lai-ah bang hih hiam cih leh hih lai-ah thukham singkuang tungah gansite theh in ah tua gansi in ah kum khat sung Pasian in Israel mite tungah a hehna khempeuh selsak tuamsak in ah kum khat sung daih hi. Tua mah bangin ah hih thukham singkuang in ah Pasian lungtang a na sak mah bangin ah tuni in ah maw i nuntakna ah khat veivei ciang i lungsim ngaihsutna in Pasian hehsak a, i pumpi in Pasian hehsak a, i kampauna in Pasian hehsak a, hih lai-a thukham singkuang Pasian a muh tak ciang Pasian lungtang a nat mah bangin ah tuni in ah na nuntakna, na lungsim, na pumpi, na kha Topa na muh tak ciang Pasian deih loh banga gamtatna hang na Topa lungtang na sak in ah ahi zong na tua Pasian lungtang natna a dam theih nading ah thukham singkuang Pasian a muhsial Israel mite tungah a hehna a dam theih nading ah kum khat in ah gan sisan a na tak mah bang un ah tuni in ah na lungtang, na pumpi, na ngaihsutna, na pumpi a muh ciang Pasian a hehna panin ah a dam theih nading ah Calvary mual tungah Jesu si a. Halleluiah. Tua sisan luang in na nuntakna thukham singkuang tunga a kitheh mah bangin ah na nuntakna Pasian a hehsak khempeuh damsak ta hi. Halleluiah. Tua Jesu sisan i pahtawina khatvei khut beng ziahziah ni. Tua ahih manin ah tuni in ah hih lai-ah Topa hehna, Pasian hehna nang hong muh ciang thukham singkuang mah bangin ah Pasian a hehsak hi napi in ahi zongin ah Jesu sisan in ah hong sawpsiang manin ah mi manpha hi ta teh. Jesu sisan in ah i mawh hoih lohna teng hong tuam tak ciangin ah eite Pasian muhna a hoihte hi hi. Tua mah bangin ah na nuntakna pen bang hiam cih leh Pasian tenna biakinnpi hi ta hi. Hih lai-ah thukham singkuang pen Pasian tenna ahih mah bangin ah na pumpi pen Topa tenna biakinnpi hi ta hi. Tua ahih manin ah na nuntakna tungtawn ah Pasian hong teng ahih manin ah nang pen Pasian biakinnpi hi ta hi teh. Topan piak na pumpi Pasian biakinn nang bangci zat na hiam? Tuni in ah tua pen thupi mahmah kha ding hi. Halleluiah. Topa deihna bang a zang ngiat ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I nuntakna pen i pumpi pen ei ahi in ah kuaman hong sai thei lo. Pasian in zong bangci Lai Siangtho sungah khangnote aw nuamsa un, na ut banga gamta un. A tawpna bangci thu hong kikhen ding phawk ngiat ngen ci mawk ahi ve. Ei tungah by force a Pasian in na sem lo. Teel theih free will Topan hong pia. I ut bangbang teel thei, i ut bangbang sem thei. Ahi zongin maw Topan maw mawhna limlim mawk koih lo ahi ve. David pen a mawhna pen bang hiam cih leh Uriah zi tawh mawhpak napi in Hih cin ngaihsun leng Pasian maisak ziau le kilawm ahi ve, amah bang ni sagih sung bang antang a kipei kei, thu ngen kei. Topan mawh, a mawhna maisak cih thadah Pasian sat ngiat ahi ve. Ama tapa Absalom in ah, aman hih Uriah zi pen kuamah thei lo kal a mawhpih hi napi in, Pasian in a thuk kik ciang maw, mi i muh tanga hih lai-a, a tapa Absalom in mi i muh tanga hih David i zi pen mi i muh tanga mawhpih ziahziah hi mawk hi. A vawh bang khaici Topan kilang taka atsak. Tuni-in a na phawk mahmah ding thu khat a maw, na nuntakna pen nang ahi Topan free will pia hi. Ahi zong mawhna na bawl peuhmah le Topan mawk koih lo ding hi. Mosi pen Pasian in ah suangpi tungah thu a pia dia sawl ahi ve. Suangpi tungah thu pia in ci, Topan sawl. Thu pia le pen tua suangpi pana tui a pai ding. Ang Mosi pen a lungduaina in cin nawn lo cia, Topan thu pia dia sawl ziau pen aman a thu pia bek hi lo, a lungduaina in cin nawn lo a va sat phei kha. Tua ahih man Pasian in maw, Kanaan leitang siksak lo hi ve. A muh bek musak, a leitang siksak lo. Hih cin ngaihsun leng, ahi ziau tawh kibang napi in, Pasian a pen maw, Topan free will pia in ah, ahi zongin ah, na ut banga na gamtat leh Topan mawk koih tuan lo. Topa deih lohna na sep a leh na nuntakna natna in ah nang ne tum ding a, Lai Siangtho bang ci hiam cih leh, putekte samkanna in ah, amaute in a nuntakna mantaka nuntak manin ah a thalo ahi hi ci mawk ahi. Tua ahih manin ah tuni-in ah khangnote in ah i phawk mahmah ding thu khat in ah, i nuntakna pen Topan free will hong pia, teel theihna hong pia. Tua ahih manin ah tuate sung panin ah nang kua dih zang zaw na hiam? Pasian a dih zang zaw na hiam? Ahih kei leh Satan a dih zang zaw na hiam? Tua pen i nuntakna tuni-in ah Topan teel ding hong pia ahih manin ah Pasian lamah kihei ngiat dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Topa dih na zatzat nak leh maw, Pasian a dih a kizangzang mite pen Topan a thupi semsem a bawl mawk ahi ve. Leitung nate maw, zangzang leng tawm man deuhdeuh, tawm man deuhdeuh, sia deuhdeuh, tawm man deuhdeuh. I 125 te khawng maw, zangzang leng kum 4 kum 5 khit cianga a duka khawng leng khe ngawp hi na. Tua ciang zang toto lai leng a start na in ngah nawn lo. Running khawng a tai kei kul. Saw lo ci running khawng kei kul. A hanga maw, Pasian a dih kizangzang leng maw, Topan manphasak deuhdeuh mawk ahi ve. Tun hih lai-a i worship makaite khawng maw, Pasian min phat ang lamlam le maw, Topan manphasak semsem. Ka nuntakna ka tuahkhak tungtawn in ah thang pia leng, ka nuntakna tungtawn in ah Pasian maipha zongtak ka sak mahmahna. Kei zong India ka sangkah lai, sum kinei lo i cianga ciah ngei ngiat lo na, kha sung ta na sem den. Kuang sawp mah pan kipan, kuang sawp bang pen a baih loh dan maw, sawp cih taka sawp. Zingsang pan ei sawp nitak dong hi ve, khawl dong. Pakan tang sawp sawp hi mai. Zia lama ei mite kha a mo bang neu pian in ah, ei mite pen hang ka sak dan. A vaite le gol hemham ci leng maw. Amah bang ci ngen hiam cih leh, ka nasepna ci lawmteng kikum kei, a kikum ka ngaih leh tua pa zong hangsan ka sak dan. Vaite khat in belping khuk phei balbal ka heh suak, kei zong leh suih phei. Amah zong heh lian kisa lai kei ci mawk ei. A mel en lang na neu mahmah. Ai, vai pan lawn ngawp lo ding maw le ci ka tam. Ei mite pen i neu khiukheu hanga a kuamah kihta lo. Lauh nei lo, zawh nei lo, a ci dan khat a. Khat in thang a lua tua la sak thakthak a le sak hial ngawp. Lauh nei lo, zawh nei lo. Kuang sawp pan kipan to, sem to. In tua lai pana kei zusai dong na tung kai ve, zusai a sem khat vei bang, zusai a sem hi mai. Tua kei leh tua hotel a ka sepna pen suak taktak a nipi ni kikhawm thei lo cia, i man hun le nasep hun le kikhop hun kituak pian mawk a cia, piang peuhmah ken ci, nipi ni cianga dangtak lua. Pasian maipha zong nuam i cia, nipi ni cia ki-um thei lo, i dangtak lua i cia, tua lai pana nasepna lai ning ei ci ka zonzon leh zusai khat na lem lian. Tua la sem leng pen kikhop sung na na suak taktak a sem thei dih lian ahih cianga ka lai sai. Hih ka nasepna nusia ning in ah hih zusai a sem ning ei ci ka pai leh zan ciang lawmte zung kham tang kilai tawh bang tawh sa khengkhang kei a nop loh dan. A tawpna tua pupan bangin kei bang pen a milimte sawpsawp teng zang lailai mawk ei. Ei Lai Siangtho sang ka kan Pasian nasem dia kithawi kei na i nasepna puten milim teng a sawpsawp teng zang leltak. Ei Pasian pen a manpha dan sawp la kul sese lo, mi Pasiante pen sawp sawp kul e. Nin thei mahmah lai. Hei hai ngeuh. A milim a tau tunga koih bang pak kual awk awk sak kul lai. A zusai a sep bek hi lo, a milim sawp sawp kha lai. A pak kual awk awk sak lai, i heh sawk lo cia a tawpna lei khawng phen ngawp. Kei tua dinmun dong na tung kai ve. Hih bang Pasian sawpsawp kul cia i phutna mun tawh maw. Pasian maipha i zon nop mana, i kikhop nop mana, a tawpna zusai bang kitungsuk in ah, zusai a sem kei in ah, a hang a Pasian suak taktak a, Pasian min phat thei ka ciang a, Nipi ni ciang mah ka lungdam mahmah zel ahi ve. Biakinn pana lungdam sa, maitai sa ciah ko bang, India gam ah khualam um lai peuhmah, la peuhmah kisa ngei lo ciang a, India Lai Siangtho sang ka ciah lasak khong kisin in ah, a piang mahmah Lai Siangtho sang man leng la sa thei kei leng piang lo ding, kisin limlim kul in sa ci, kisin tung bang bel a baih loh dan. Lawmte tawh, mai Nipi ni ciangin ah Zomi Fellowship ah ko khua ya san hi ei ci, a lawmte zong lawp lua hi mai ci. Ka room sung va ka sin vua le piang lua, kisa tha ngah lua. Ama room pen neu ei ci a, tua sungah la sa leng i awk i hual baih mahmah e. A siamte mahmah kibang kei. Tha ngah lua hi peuhmah vel, mi zong zang nopsa peuhmah in tei ci kei mah. Tha ngah lua Nipi ni tung ta, Nipi ni ciang ka pai to vua le a pai masa ding khong kikhin pian kei. Kihemet kei. Kah to, ding to, sa pansuk. Philna ka sia Lian Bawi uh ka ci un tua mah guitar tum in ah ko tua lai bel ka vek vua Topa vivi a kisam e. A min lai zang khan lo dia cia cia ei le i za kikhan dia cia Topa vivi a kisam. Topa Lian Bawi nang guitar tum mo cia. A Topa Lian Bawi guitar tum. A kei pen lawmten Topa Tuang cia, Topa Tuang. Topa vivi a kisam kei. Tua lai pana lawmpan guitar tum pansuk, ka pansuk vua le amah la excite. A ko a sa teng zong excite mang ka, ka khol khong kai kei. Tua ciang ka lau nawhsak deuhdeuh, nawhsak deuhdeuh, nawhsak deuhdeuh. A guitar tum pa zong nawh tum deuhdeuh, a tawpna lamah nawh ta lua. Ka laisai piang mel nawn lo. A tawpna ciang bel san bei baisa pulpit sung pa paisuk kei. Pawlkhat in bang a maikhau khong pal kha ngawp lai. Excite vang lak le maw a nop lo dan. I khol kai i maisan bei bai. Maikhau khong pal kha suk ngawp lai lai maw. Inn tun ciang bel kingau ngeingai maw. Kei bang a guitar tum pa mai ngap kai ciangah, Topa Lian Bawi nang guitar na nawh tum lua hi ve ci, tua khu vang ahi ve ka ci le, amah zong a heh suak ka cia. Kei nawh tum sa maw, no nawhsak deuhdeuh hi ve ci, nawhsak deuhdeuh na a kitum ahi ve ci lai lai maw. A guitar tum pa zong lungkim tuan lo. Lasak in takpi kilai ngawp dawn. Pasian min phat i cih zong i kizawh mahmah kei le maw. Siam lo lo mahmah i cianga kisan bei bai kei. In tua pan kipan to in a hanga Nipi ni pen suak taktak a Pasian phat thei cia, Pasian min phatphat in ah Topan a kum a kum ang lamsang na mailam cianga, nasep siau ton call center ka siau le Topa thupha tawh Saturday le Sunday off in ah suak taktak a Pasian min phat in nasep zong pen mawtaw, company mawtaw in pu in ah ei pen taikhiadap tawh puan kang tawh kawng, puan sungah kawng khum. I mai-ah computer, puan sungah kawng khum. Tua dan dih hi ei. Thu na lim ngaih mahmah uh ci. Tua dan ahi ve, ZCA pen ka paktat mahmah na. Kawng ngak sungah puan khum. Tun bel man tai, man nai lo lai. Bombi sungah puan khum. Man ta sam lo dia maw. Tua ci mai ni, sang thei ci mai ni. Khat nu in, a midang in la dawp mahmah lo cia, a dawp sunsun, hi bel sang mai ni bang cia, hi bel i ngaih melmel lo tenpih mai ni, dang pai nawn kei kha le a ci dan khat a maw. Mihing pen a kingai, a kingai mahmah, a kiteng om in ah, a dang om nawn kei kha le, hi ci mai ni, hi tawh kilungkimsak mai ni a ci zong pawlkhat om mai ve. Ni a ni a mai a. Kawng ngak sung bombi sungah khum in ah tua cia, hi dan a company pui. Company mawtaw in pui nang kha in ah. I mai computer tawh phone dong kikoihsak, USA te tawh kiho, USA te phone number te computer sung om. Tua i computer automatic a na call in ah, amau san ciangah ei phone ging in ah, sang in ah, USA te kia van zuak kawikawi in ah, ko tua company pan hi ung na deih a le ci a, a min tawh, a address tawh, a tuamtuamte la in ah, pute kia khak sawn in ah. Ka gen nop ah, a sia pen dinmun a kitung tua bang hanga zusai a kisem hiam cih leh, a Pasian maipha zong nuam lua i cianga, a Pasian min phat nuam lua i cianga, i dangtak mahmahna pen Topan mu hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian a didangtak mahmah lecin maw, Pasian min phat nuam mahmah peuh lecin maw, Pasian min na phatphat lecin maw, na maizumna tampi tak om teh, na music tumkhialhna tampi tak om teh, na lasak khialhna tampi tak om inteh. Ahi zong na Topa dih maizumna limlim Topan thupha tawh hong heisak ahi ve. Leitunga maizumna khong bangmah tawh hong kithuk kik lo. Maizumna tawh bei. A hanga Pasian a dih maw, Topa min phatna hanga maizumna khong, music tumkhialhna hanga maizumna khong Topan thupha tawh hong heisak hi mawk ahi ve. Tua la kum nih bang sep khit ciang Topan pastor hong semsak inah, pa leitung nasep tawh hong kipelsak inah, ahi dana pulpit thupi tuamtuam Topan dingsak inah. I gen nop a maw, Pasian min na phatphat lecin na dangtak pen in Pasian hi photphot le Topan na theih loh kala na ihmut sungkal nangawn hong lam toto hi vaw. Vanleng khawng tawh lengah Pasian thungen dia ka pai ciang kei bangmah lo leltak Topa cinah ka lungdamna khitui luang thei mawk ahi ve. Tulai Satan na dinmun niam na sa hiam? Niamsa kha dei mai ding hi teh. Ahi zong na tua tawh thanem kei inla, i Pasian min phatphat in. I Pasian min pahtawitawi in. Pasian maipha na zonzon nak le maw, Topan dinmun sangpi nang e, nang i lametna sa sang zaw Topan koih ding hi. I nuntakna pen lamsang thei Pasian hi. Pasian min phat, Pasian maipha zon mah thupi ngaihsut pen in. Na nasep sangin ah tua na thupi koih zawkna ka le Topan a kum a kum a Topan lamsangsang ding mawk ahi ve. Tun biakinn pai tektek zong pen Topan i nuntakna hong kilamdangsak ding. I veka biakinn tungsuk ngeingai, biakinn tung ngeingai veka. Tuate sung pan kuate Topan thupha pia ding hiam cih leh, kuate in Pasian maipha mu ding hiam cih leh, sangkah kipai ngeingai, i veka sangkah ngeingai, tuate lak pana laisim mel lo a pai hamhamte pawl pen lai ong lo ahi ve. Khat bang a nun hai, a pan haisa lua. Lai la sim sawm melmel lo, um melmal kei cianga. Bangci hiam cih leh, mi sang pai ta ci sunglip khat tawh pai lonlon. Sialpinu ta bang a lawmte nung khong zui lonlon. A pan tai ngawp, hap ngawp. Sang kikah ngeingai, i veka sang na pai ngeingai. A hanga kuate lai ong hiam cih leh, lai mah a sim tentan, siate thugen hoih taka ngai sitset a, lai a sim tentante pen a level kha ngai ve, tuate bek lai ong to ahi ve. Tua mah banga biakinn kipai ngeingai, i veka nipi ni kikhop ni cianga biakinn pai ngeingai, tuate lak pana kuate kilamdang ding hiam cih leh, lungsim takpi tawh Pasian maipha zongte kilamdang ding hi. Lungsim takpi tawh Pasian a phatte kilamdang ding hi. Tulai Satan i veka i level kibang hi, ahi zong a kum nih kum thum a maw Topan kilamdangsak ahi ve, lungsim taktak tawh Pasian a biate le a bia lote. Tua ahih manin ah tuni-in ah nang biakinn na pai ciang bang tawh pai na hiam? Tuni kua teng thu a gen tam maw, thugen pa bel tha ngah pha mel lo hi bang aw cih khong tawh na pai le bel kilamdang khol lo ding. Aw, tuni Topan hopih ding. Halleluiah. Tuni Topan kei lawng ding. Tuni Topan ka nuntakna hong puahpha ding ci-a Pasian mitsuan tiuteu a, lungsim takpi tawh Pasian lam nong zuat nak leh, hih lai-ah Saul in ah a mai daupa in ah thusim pen bang hiam cih leh, khatna, pa lungdam ni dia sem, a pa sunmang tangtungsak. Nihna, amah pen Pasian kamsangpa, Pasian mipa lamah hong pai tak cianga Topan a nuntakna khel in ah ama Kha Siangtho a tungah a tun ciang a nuntakna kilamdan mah bangin ah tuni-in ah Topan ama kha nang tungah hong buang ngiat ta hen. Na nuntakna Topan khel ngiat ta hen. Na nu sunmang, na pa sunmang a tangtungsak ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Na nu sunmang, na pa sunmang a tangtungsak, na nu le na pa a khamuangsak na hih nak leh Topan na nuntakna thupha hong pia ding a, na suan na khak khanggui Topan thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lai-a Pasian ompihna thukham singkuang pen Obed-edom i inn ah a tun tak ciangin ah, Obed-edom a ta khang in ah, a suan a khak khanggui khang in ah, a neih le lam khang in ah hun hong paito in ah bang piang hiam cih leh, hih Jerusalem ah hong tun tak ciangin ah, hih biakbuk ah nasem ding kisam ahih manin ah David in ah kuan biakinn ah na sem nuam hiam cih a gen tak ciang, a pulak tak ciang, kua teng kipiakhia zo ding hiam cih ciangin ah, hih Obed-edom le a tate 62 pen a vekvua Topa ding kipia hi ci hi. Halleluiah. Topa ompihna ngah photte'n maw, Pasian ompihna ngah photte'n maw, nuamsa in ah Topa ding kipia nuam semsem hi. Tuni-in ah Topa ompihna na ngah ding kisam hi. Halleluiah. Hih lai-ah dawivei mipa pen amah Jesu mai-ah kun tak ciang, Jesu in a sunga dawite paikhiasak in ah, amah pen mi thupi khat Topan suaksak hi. Tuni-in ah na nuntakna beisa, na nuntakna nang bang dinmun ah om na hiam? I Topa mai kun in ah, i Topa mai kiko lecin Topan nang zong na nuntakna hong khel thei hi. Na nuntakna Topan puah thei hi. Na nuntakna Topan lamsang thei hi. Tua dingin ah Topan a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. I vekin ah dingto in ah hih Pasian kammalte tungtawn ah Topa hoihna lungngai khawm in ah, Saul in ah Pasian mipa lam a zuat tak ciangin ah, sathau nilhna teng ngai inah a nuntakna kikhel mah bang inah, tuni inah Topan i nuntakna teng khel nuam hi. Topan i nuntaknate thakin thupha hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah i vekin ah i Pasian maipha zong khawm in ah, i Topa lam mitsuan in ah, i leitung mitte si in ah, i Topan sem thei hi. Tulai sinta na lungkhamnate, na mangbatnate Topan sem thei hi. Na liangvainate Topan sem thei hi. Nang tulai sintak bang dinmun a om na hiam? Hih lai-a dawivei mipa kikhel mah bang nang na kikhel nuam hiam? Saul a nuntakna amah pen thanem kisa in ah, Benjamin minam pen Israel-te lak pan a thanem pente hi lo hiam ci-in ah, thanem a kisak mahmah lai santakin ah Topa lam hong kihei tak ciang, Pasian lam hong zuat tak ciangin ah amah Topa in a nuntakna khelsak hi. Tuni-in ah Topa, kei ka nuntakna nang hong kisam lua ing. David in ah Topa aw, mundang ni 1000 om sangin nangma kiang om nuam ka sa zaw hi a cih mah bangin ah i Topa lam i lunggulh leh i vekin ah Topa in sem thei hi ci-in ah hih la sa in ah na nuntakna, aw Topa, ka nuntakna nang kisam ing, nang tawh lon ka mainawt zo kei ning na cih leh, hih a mai-ah om ding na lunggulh leh a mai-ah zong pai phei in. I Topa mai-ah khukdin khawm in ah, i Topa mai kiko khawm in ah, i Topa sam khawm ding hi hang. Dawivei mipa in ah Pasian mai, Jesu mai khukdin tak ciang Jesu na nuntakna khel mah bangin ah Topa in tuni-in ah, tuni takin ah na nuntakna khel thei hi. Topa na nuntakna lawng nuam hi. Topa na nuntakna mun la nuam hi. Tua ahih manin i Topa khephung zuan khawm in ah, i Topa khephung zuan khawm in ah, i Pasian mai-ah kiko khawm in ah, Topa nang kisam ing, ka nuntakna nang kisam ing ci-in ah i Pasian khat vei sam khawm ding hi hang. Thanem in ka om ciang, ci nang thei loin kunin ka kah laitak. Amen. Topa hopihna, Topa hopihna hong nem in, van gik pua gim in aw hong pai in. Tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Ka na awte zong, ka na awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in zep lah nei kei. Topa khut in zep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo. Mi si mi, amen. Na min kong pahtawi ding. Topa sem thei hi, amen. Ho. Topa sem thei hi, amen. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a tho kik hi. Topa sem thei hi. Topa sem thei hi, amen. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Dam lote lungdamna pia, amen. Dam lote damna pia in, misite thu pia in, hing kiksak suangpi pan tuibur sa, suangpi pan tuibur sa in, tui ka tung sa, amen. Topa sem thei. Dam lote lungdamna pia hi, amen. Ho. Dam lote damna pia hi, misite thu pia hi, hing kiksak hi. Suangpi pan tuibur sa hi. Suangpi pan tuibur sa hi, tui ka tung sa hi. Topa sem thei hi, Topa sem thei, Topa sem thei hi, sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a tho kik hi. Topa sem thei, Topa sem thei hi, amen. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Amen. Haksatnate hangin, haksatnate hangin thanem in ka om ciang, ci nang thei lo, Minam thei loin hunin ka kak laitak. Topa hopihna aw nemin, Topa hopihna aw nemin, vangik khua a hing mi aw hong pai in. Tawldamna kong pia. Topa sem thei hi, amen. Topa sem thei hi, amen. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi, amen. Topa sem thei hi, amen. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. I Pasian tungah kiko khawm in ah, aw Topa nangmah kisam ing, ka innkuan sungah ka maban ah, ka mailam kalsuanna, aw nangmah kisam ing ci Pasian kiang kiko khawm ni. A kikhak lampite nang nong honsak hi. A beisa ka nuntakna, a beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi, amen. Na hi. Lungsim tamzante, lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawlbang vul ka nuntakna, sawlbang vul ka nuntakna, vandai tuite hong luan in, vandai tuite hong luan in, bak bang etlawm ding, bak bang etlawm ding, nong nosuaksak zel hi. Topa aw nang kong bel hi, amen. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suakpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le vei, sian le vei pan kei nong kem, sun le zan kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Siavuante damsak zo lo, siavuante damsak zo lo, natnate na damsak hi, natnate na damsak hi. A kikhak lampite Topa, a kikhak lampite nong honsak hi. A beisa ka nuntakna, a beisa ka nuntakna, hong zawhpih Topa nangmah na hi, hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong, ka mailam ding zong a hoih pen nong gelsak. Topa aw nang kong bel hi, amen. Topa aw nang kong bel hi. Muanhuai suakpi na hi. Kikhel ngei lo, kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Sian le vei, sian le vei pan kei nong kem, sun le zan kei nong cing, lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Lungkia lamet bei mite, lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi, lametna nangmah na hi. Lungsim tamza, muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo nong itna. Zia le vei, zia le vei pan kei nong kem, sun le zan kei nong ci. Lungmuang takin kei nong tawldamsak hi. Ute naute, tuni-in ah na lungkhamna bang ahi hiam? Na mangbatna bang ahi hiam? I Topa'n sem thei hi. Amen. Mosi le Israel mite tuipi kiangah a lamet a bei lai santakin ah, a mai-ah San Tuipi in a khak lai, a nungah Egypt galkalte in a delh lai santakin ah Topa'n Mosi kiangah, na khutte lamto in ci hi. A ciang khut lam ding Topa'n sawl hi. A khutte lamto, a ciang khut a lam ciang San Tuipite kikhen in ah, leikeu tawh Israel mite galkaipih hi. Tuni takin ah khatvei i Topa'n amah. Tuni takin ah khatvei i Topa'n amah i khutte lamto in ah, Topa, ka maban ding, ka kalsuan nading Topa, oh, San Tuipi bangin ah ka mai-ah hong khak tampi om mah leh Topa, tuni takin nangmah kong bel hi ci-in ah i khutte i Topa lamah lamto in ah Topa, nangmah huhna lo tawh Topa, nangmah huhna lo tawh Topa, nangmah huhna lo tawh Topa. Mualte kin ding bek ngakin, upna tawh thu pia zo ing. Kulhpite kimkawn pai zo ing. Kulhpi cip ding bek ngakin, sakolte a paisa in lo, galvante kikingsa in lo. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Amen. Na kha tha, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Ka taktak man hi lo, ka van hau man hi lo, na kha tha bek tawh hih ciang ka tung zo hi. Mualte kin ding bek ngak in, mualte kin ding bek ngak in, upna tawh thu pia zo in. Kulhpite kimkawn pai zo in, pai zo in. Kulhpi cip ding bek ngak in, sakolte a baihsa in o, sakolte a baihsa in o, galvante kigingsa in o, galvante kigingsa in o. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Gualzawhna Topa nang hang bek hi. Na kha tha bek, na kha tha bek tawh ka ma ka tun zo ding. Na kha tha bek tawh gualzawhna ka mu ding. Ka taktak man hi lo, Topa na lunggulhnate mu khin ta. Topa na zotnate Topa in hong ciaptehsak khin ta hi. Amen. I Topa muan ding, belh ding a muanhuai pen tuzan na Sia Do Tuang tungtawn in za hi hang. Sanggamte, u le naute, Topa laptoh khat kinengniam zo lo ding a, Topa laptoh loh khat tanau meltheih khuapih khat hihna tawh kidomsang thei lo hi. Sia Do Tuang a nu le a pa pen ka pianthak ma pekpek in ah Pasian it mahmah, Sia Lian Bawi aw, na nuntakna Pasian it mahmah nupa khat hong gen in kong kici leh, Sia Do Tuang i nu le pa ka gen dingte lakah pa hi. Kei mahmah ka pianthak dingin kem ka kah lai-in zong thu deihtak hong ngetsak in ah an huan ding ngiat in ah a kipiakhiate hi uh a, pawlpi sungah nasem ding ka kipatkhiat tak ciangin ah inn ah niangtui tawh hong pai a pa mahmah hong makai in, cingtak het lo, bangmah a thei het lo, kei RC pana khangkhia, pawl dangte bang kimakaih cih zong a thei vet lo khat, amau picing mahmah khin mah taleh hong pattah in ah thu hong ngetsak in ah hong kithuahpih uh. A diakin ah Pasian a it mahmahna uh tuni dongin ah ka nuntakna ah thangguan mahmah hi. Zingsang nitakin biakinn zuan den uh hi. Tua pen ka pastor sep khit ciang ka theih hi lo in ah, ka neu tunga kipan in ah ka kong uh biakinn a zuat uh tak ciang hong tawn den uh ahih manin ka muh den khat hi. Ute naute, tuni-in Sia Do Tuang hong gen mah bangin, tuzan a na zak bek tawh phasak kenla, Topa na letsak limlim nak leh na nuntakna hun khat teitei teh Topa in hong kilamdangsak ding ahi. Ka khua vuah innkuan nih, amau innkuan le a nunau Nu Vung i naute innkuan, kam tuam pau in thu ngen in ah, mite in Pasian maipha zon loh laitak nangawn ah zong den innkuan nih ciamteh ing. Teci zong hong pang zelzel in, a khat pen tun Tulsa nungak tangval sitset in ah a tate uh nga tawh Topa in a phawk hun tak ciangin ah a laptoh dan zong kibang loin, a tonpih dan zong kibang lo a, ahi zong Pasian maipha zong tintente Topa in a nusiat vet lohna teci tampi tak pan ding thei hi. Pawlpi mite, u le naute, tuzan in ah hong deihsak mahmah ing. Tuzan a na zak hih lai munah hong ding Do Tuang, Sia Do Tuang pen naupangno khat hi. Nu le pate khang panin ah Topa Pasian in a it mahmahte khang, ama tungtawn pan na zak kammalte thupi takin na lak nak leh na khanggui hong kilaih zo ding hi. Ka um mahmah hi. Tuzan a kipan aw hi mah ei, Topa nang bek mah liansak ta ning ei. Ka nasep sang nang lian zaw ci ei. Ka nasep sang nangma maipha zon ding thupi zaw ei cih Topa in hong khensatsak zo ngiat ta hen. Nu le pate zong Topa in tha hong pia hen la, Sia Do Tuang i nu le pate bang ka hih ding ka tate a dingin ah ka lunggulh mahmah khat hi. Pasian mite, pilna siamna nei het lo napi in, Topa a ding ahih nak leh biakinn ah a hun khempeuh pia luh pia in, Pasian mite ahih nak leh a inn uah an lim penpen, tui lim penpen a vak dente uh hi. Pasian mi a neu pen khat nangawn, naupang cik khat nangawn thupi bawl ngiat uh a, tua bang teci a neite uh hi. Tuzan a na zak Pasian kammal pen guaksuak het lo ding hi ci um mahmah ing. I pawlpi buppi a ding, innkuan buppi a ding Topa in thupha hong suaksak ta hen. Khangnote na masuan na maban uah Topa in a lamdangin lam hong lahna suak ta hen. Topa maipha zon ding mah thupi pen ei ci tangtang a, na nasep buaipipi man, gimpi tawlpi mah in tu zingsang zong ihmu man lo liang a hong kikhawm om nungakte lakah Topa Pasian in tua bangte hong zomzomsak ta hen. Topa lungdam mahmah ung. Tuni a hong kitu khaici hong pokhia takpi ding ci um mahmah ung. Ka tu ka tate khang uah Topa Pasian, tuzan a, aw Sia Do Tuang hong pulak khiat om mah bangin nangma maipha zon ding sang lian zaw om loh lam hong telsak ta in. Tuzan a na maipha zongin kong ki-ap mah bangun Topa Pasian, ka nasepte uh sang, ka vaite uh sangin ah nangmah maipha zon dia thupi zawkna ka telna uh om mah bangin Topa hong kalsuansak zo ta in. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia kik ta uh hi. Amen. Topa, tua a diakin a Pa Khual le Nu Vungte hangin lungdam ung ei. Pasian mite innkuan sung panin, Topa Pasian, na tate na nusiat het lohna tuzan a tapa tungtawn hong kilatsak man tua lungdamna hong ko ing. Amen. Pa Pasian, Sia Do Tuang a vai khempeuhte a mabanah Singapore pai nadingte ahi zongin ah Topa, a tuntun a paipaina mun a Kawlgam ciah kik nadingte a kipanin ah leimong dongin lungdamna thu tangko dingin ah, shutdown in sak semsem in hong zatsak lai ngiat ta in. Mite na muh tak ciang a niam pente a lamto thei, a haite a lamto thei, a neute a liansak thei Pasian na hihna ama tungtawn mite in teci pangpang ta hen. Amen. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangmah kong pia kik ta uh hi. Jesu min suangin lungdam kong hehpihna phatin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Lungdam mahmah ei guai. Na thangahna zahzah in na zak Pasian kammalte khaici na tu o. Topa'n hong guaksuaksak lo ding hi ei. Khat le khat zong na kilen vo, maikal a dingin thupha na kipai ziahziah vo.